hi. Tua tak ciangin ah minister ci-in ah license tawi, local license, general license, ordination license ci-a a vek a kigawm khawm i UPCI ah a nungta. Ci mai ni, Sia Thang En license tawi nai kei in ahi zongin ah local in ah minister a ciamteh ding ahih manin ah Sia Thang En tawh kigawm khawm 18 kipha hi. EC members le Pasian nasem khempeuh, ci mai ni, 18 tawh kipha in ah, lamdang ci ni. Tua tak ciang local giat kipha in ah, tua sungah members khempeuh pen 800 kim kipha hi. A hin lian hong kiging teng in ah 800 kim kipha in ah, in khat veivei ei local khat pan local khat a kituah in ah, a local khat a kiam hang a ei Zomi UPC kiam tuan lo cih khat zong om. Hian nena hia Pa Dem Khai bang pen ko local members na hi ngei in, hih teng a i praise and worship leader na hi mah tawh. I tuntunna ah nunga Pa Tul Khup te Tulsa pan hong kituah in ah, Pa Tul Khup in ah Sia Cin No in ka kiho uh in, bangbang ahi zongin ah i pawlpi mah na ki-ap uh hoih ei. Koikoi om zongin ah i pawlpi na kan uh hoih a cih pen thupi ka sa a. In, i mimal khensatna pen ki-respect, kizahtaksak ciat in, ko bang Seattle pan ka kitoh ciang a, no dan mah bang ka mother church khat om ahi ve. Tua te in ah na tuntunna uah UPC ah na kikhawm hamtang un hong ci tangtang in. Koikoi ah i om zongin ah, Tulsa i pai a leh Bethel ah, Bowling Green ah i pai a leh Bowling Green UPC ah, i pawlpi ah, ki-ap hamtang a, ei pen zan a Sia Joseph cih mah bangin ah upna oneness hi-in, pawlpi ah oneness hi-in, lametna bang khempeuh oneness hi hang cih tua zong thu masa gen nuam ing. En tua khit tak ciangin ah, tukum i theihsa hiang gen kik ni in ah, July kha 30, 31, August kha ni 1, ni 2, tukum ni 4 sung pawi a kibawl i hi e, revival khawmpi. Kum dang tawh kibang het lo khat ah conference om lo ding, meeting om lo ding. Meeting i neih ciang a, ei a neih tawm khat hi in a dang teng hun bei kei in pam maih lua in, ni 4 ni nitak pan a kipan ting in ah nasia tak a, nupite hun, khangnote hun, Sunday school te, department te hun cih bang in ah nasia takin zang ding i hih manin ah, tu a kipan off day ci ding hiam aw, ei susia a na kuan khol dingte zong khol a, a kuamah ciat in ah i hanciam ding zong tua, Jesu min tawh kizasak phapha hi hang. Tutung zindona ahi zongin ah bangkim khempeuhte ah a khatna ngau ci. Oh, zindona bek hi lo. Zindo la pawl ah zong hi e. Zani hi ta leh bangmah inntekte i kipiakkhiatna phatna bangkim khempeuhte ah etteh tak cing kong sa uh a, ka gil uh zong vah in ah nuamsa mahmah in ah, zani tak coffee na lim peuh mai. Zani tak coffee ka dawn bawl le Pa Dal tawh zong kigen khat, i mut nuam mahmah maw taw. I mut nuam sa kha nuam in. A tak ciangin ah zindona ahi zongin hawlkawmna sum tampi tak na bei dih uh a, bei tak sa mai ing uh. Halleluiah. Amen. En, tua tak ciangin ah hiah i Zion nupite mate, Zion i cih bel i kha min hi lel in ah, i nupite mahmah zong khami thei mawk uh ci, inntek nupite pen mel hoih semsem uh cin. Hong suai ci leng lah, zi om lo pawl kampau hong kici thei kha in cin. Khamite pen mel hoih semsem hang, halleluiah. Amen. Hiah Pa Dalte nupa mahmah zong amau zani tampi tak sau gen nuam ing in a hiang in ah thupi sa ing ei. Amen. I te khempeuh in ah hiah Sia Cin No, Sia Suante, Sia Dong, Sia Michael te innkuan, Sia Joseph te innkuan, Sian Hoih zong tua Vanlalsailo la a siam lua e maw, den ciang hun a ngah leh zong hong sa le hoih lua ding hi in ah. Tua khit tak ciangin ah hih bang hun tak ciang ei local i kimakaihna tek om kha in cin, ko local bangah tutung, ka thusim hong gen pak ning in ah, siate i khualzinna Vanliansap Hotel pen local hong sik in ah, Sia Michael te nupa in a kisik hi. Tun ko a kigen pan maw, amau zana leng ka thei. Tua a receipt pen, a lemdan a gawm khawm in ah, claim thei in ci ei cih tua khat. Sia Michael te nupa diakdiak bang amau kha lamah i nu i pa te hi in ah, nung kum hong pai in revival khawmpite ah zong kihel in ah, hih bang a i nu le pa te kha lamah amau hong kihel tak ciangin ah, i lungsim khamuang mahmah hi cih zong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah seppihte, Sia Cin Note ahi zong, Sia Dong Pu, Pa Dalte, Sia Joseph te EC member sungah hi in Sia Joseph bang amah nasep khop nuam mahmah in na khat peuh, na khat peuhpeuh available a kizosa, a mansa om gige den in ah, Sia Joseph a diakdiak in ah, ECI tang Sia Joseph tawh kikhawh khak zong, kithuah khak zong nakpi tak a angtang a in mailam ah zong Topa'n a lamdang tak a hong zatsak ding khangnote sungah khat hi cih zong tua hong gen phapha nuam ing. Amen. Tua in ah, tuni ko Sia Suan tawh bang bel ei kikhop man peuhpeuh ciang ah kithawi kha nung in, om lai zong om kha ding hang a, Topa in ah cidam tak hong kikhawlsak in ah, cidam tak in ah inn lam a zuan kik ciat ding ah, siate zong Topa in thupha hong piaksak ta hi. Amen. Ahih leh tua teng ka thu masa cin in tun ka minute kipan leng second sa nawn keng teh mah tawh. Amen. In. Amen. Pawlpi mi khempeuhte in ah, i cing kei zong muanna lianpi tawh makai om seh hi a. In, hunpi khat vei zong kipia nai lo hi. Ka kipiak lohna a hoih pen zong hi thei, a hoih lo pen zong hi thei, bangteng hi leh, en makai sem en hunpi zang ding cih kei bang tua dan lam ah la khol lo in, zang le zong zat theih mah hi maw. In ahi zongin ah tutung, hiah hunpi Sia Suan bang zong aman hunpi hong zang thei in ah, Sia Michael hi in i vekin ah hun zang khawm tek ni kithei a, i nupi lamte bel den ciangin ah hun hong kihong lai hen la hong ding hamtang leh zong. In, cih tua gen nuam hang in, thu masa sung ka hel ding in ah, tua hong hel kha veve in ah, bang gen nuam ka hiam cih leh, hih hun tomno sungah, i doctrine bulpi pawlkhat gen nuam ing. Tua pen hun tomno sung minute 15 kim sungah seven sacraments ci in ah, sanggam RC te amau seven sacraments nei. En lo seven sacraments a gen lo in a vek a in i zat i pawlkhat a mai lo. Tua teng pen tuni in ah, RC te thu i gen masakna bel amau, a dang pawlpi khempeuh om ma in ah, umtul val tham bang amau bekin Khristian upna, Khristian i kimakaihna khempeuh amau khut sung om ahih manin ah amau tungtawn a na khempeuh i gen kisam ahih manin ah i gen khak hi in. Lai Siangtho mun khat ka sim nuam a tua pen Galati Lai Siangtho a lian 1 a neu 7 pan 9 hong sim nuam ing. Tua na san uh lungdamna thu ahi. Tua na san, hih lai i version pan sim ni. Tua na san uh lah lungdamna thu ahi peuhmah kei hi. Mi pawlkhatte in Jesu Khrist lungdamna thu lehkah in note hong buaisak nuam uh ahi hi. Ahi hangin kote ka hi uh zongin vantung pana vansawltak khat ahi zongin note kianga kong gen uh ahi lo. Lungdamna thu dang hong hilh a om leh tawntung mawhpaih hi ta hen. Kote in kong gensa bangun tu-in kong gen kik in ah, mi khatpeuh in na sansa uh lungdamna thu lo a dang hong hilh leh a tawntungin kimawhpaih ta hen. Hih Lai Siangtho sawltak Paul in ah Galati gam sunga khua pawlpi mi, khua 5 kim hong omna tuate tungah laikhak hi in ah, sawltak Paul in a laikhak khempeuh lak pan a masa penpen laikhak hi. AD 49, 48, 49 kim a a gelh hi in ah, lungdamna thu gen a, first missionary journey a pai in ah, Jerusalem Council mah deuh a tua a khak hih hun masa hun sungah pen Galati gam sungah upna a na paikhial man, ahih kei leh Pasian thu gen ahi lo lama Jesu thu a lehgenna om man mawk ahi. Hih kum 2 kum 3 sungah sawltak Paul in bang ci, kong gensa uh, na sansa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin, kote lakah khatpeuh ahi zongin vansawltak khatpeuh hong gen om a leh, hell khuk sung tung dan ci-in a Sia Kam Khuadang version bangah lungdamna thu pen khat bek om hi, Topa minthanna tang ta hi. Amen. Lampi khat bek om a, tua pen Jesu hi. Keimah in lampi ka hi, nuntakna ka hi, kongpi ka hi ci hi ve. Amen. Mi khatpeuh in ah kei kiang hong pai lo leh tua lampi tawh tua kongpi pan hong lut kei leh guta bul uh hi ci hi. I up ding thu khat bek om a, i tot ding lampi khat bek om a, i paina ding kong pen Kongvang khat bek om a, tua pen sawltakte hilh lungdamna thubucil i cih pen tua hi. Amen. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Ahih leh, sanggam RC te in ah seven sacraments nei hi. Tua sungah bang teng hiam cih leh tuiphumna, nau-apna, khisilna, sathau nilhna, kitenna, matrimony cihna. Matrimony, matrimonial cih khawng i gen pahpah a, Roman Catholic term mahmah hi ve. Protestant te i kammal zat hi lo khol lo. En mopawi bangah matrimony cin i hang tua pen ei RC lote i zat ding lua hi khol lo. A hiang ong luan maw i kizang in sel lo ci mai ni. Tua tak khit, tua khit tak ciang a mawhsutna, confirmation. Khat in mawhsut in ah, bishop maw khat in ah, father khat in ah, na mawhna mai ta hi a cih kisam, Lai Siangtho, siampi Levi mite i kimakaih dan amau kimakaih suak lai lo dia. Tua khit ciang holy orders, penance ci in ah mi khat in, mawhna a sisa mite a ding in ah mawhsut thei in ah tua pen bel tuiphumna tawh gen khawm ding in ah. Second sacraments a neihna vuah nekkhawm, nekkhawm tawh hi. Nekkhawm tawh seven sacraments in ah amau pen i nekkhawm pen sacrament ci lo in ah sacramento Eucharist ci zaw, tua kammal kizang zaw. Hih sacrament sagih sung pan ei Protestant te in ah tuiphumna zang hi hang, nau-apna zang hi hang, pawl dang tampi takin zang khen, ei pawl bangin khisilna lim zat mahmah hi ve. In sanggam Mizote bang mah uang zat in ah Jesu a kimat ni a za ni, Jesu a sih ni a za ni, ni li ni in ah khisilna a neih hamtang a dia, district khempeuh ah hanciam uh in ah, pastor a om kim lohna tirhkohte ci in ah evangelist te hong sawl in tua bang hanciam uh hi. A sawt lo in ah Good Friday zang ni a, ei bangin zong i lem a le nasepna tawh lem thei lem lo thei, a lem lote in thawhkik in zong khisilna a zang hamtang om in, ko local bangin bel ni, first Sunday a lem a le, kum thak nipi masa penpen a siapa in ah hong zatpih zel, tua zong hoih mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah, en ei zat pen tuiphumna, nau-apna, khisilna, sathau nilhna, kitensakna, tua pen lim zat mahmah hi. In hih sung panin ah upna a dangte i gen man kei zong tuiphumna khat gen nuam ing. Tuiphumna bang hang Jesu min tawh tuiphumna lim gen mahmah hiam cih leh, Jesu in ah vantung gam a tung nuam mite, a tung ding mite pen tui le kha tawh a suah kik loh phamawh hi cih a genna hanga Jesu in ah gen in, sawltakte in tua Jesu gen pen Kha Siangtho a kibuak khit tak ciang, pawlpi a din khit tak ciang na zang uh ahih manin ah Jesu thugen sawltakte i zat pen en a zom hi a, Topa minthanna thang ta hen. Amen. Johan a lian 3 a neu 3 pan na i sim suak tak ciangin ah, hih dotna a dong pen Nicodemus hi. Nicodemus in ah vantung gam tun theihna ding bangci sep ding ka hiam, ka hih ding bang om hiam, ci-in dong hi. Amah bek om laitakin dong ci ahi ve. Jesu in ah Nicodemus aw, vantung gam na tun nop leh hih bang hih in, ci-in dawng lo hi. Mi khat peuh in, ci ahi ve. Tua mi khat peuh pen thupi peuhmah e. Thomas bek a ding a gen hi lo in ah, mi khat peuh i hih nak leh, nang mi khat na hi a, kei mi khat ka hih nak leh, kei zong huam hi ci pen gen nuam e. Jesu in mi khat peuh in vantung gam a tun nop leh tui le kha tawh a suah kik loh phamawh ding hi ci-in ah, Nicodemus in ah leitung taksa tawh ngaihsun in, u ham khinsa, picin khinsa, a gol khit tak ciang a nu sungah bangci lut kik thei ding hiam ci-in. Jesu in ah taksa suakte taksa suak ahi, kha lamah suakte kha lamah suak hi. Tua ahih manin ah hih kong gen pen lamdangsak in, huih pen koi pan a hong pai a, koi ah pai ding hiam cih pen i theih loh mah bangin ah, kha nasepna tua bang mah hi. Kha lamah suak kik ka cih ciang tua bang hi ci-in a gen mah bangin, tua pen bang hun pan kipan hiam cih leh, mi khat peuh vantung gam a tun nop leh tui le kha tawh suak kik hen a cih pen, van a kah ma deuh in ah nungzuite kiangah khatvei gen kik hi. Note, nungzuite a vaikhak ahi ve. Note leitung khempeuh ah vak kawikawi in lungdamna thu hilh un. Marku lian 16, a neu 15, 16na ah, thu um a kituiphumte in gupna ngah ding hi. Ci-in tua pen vaikhak ahi zong Luka lian 24, neu 47, 49 i sim tak ciangin ah, note pen vantung panin ah Kha Siangtho hong tun mateng Jerusalem ah na ngak phot unla, no tungah Kha Siangtho hong tun khit tak ciangin ah mawh kisik kikna le mawh kimaisakna thu Jerusalem pan kipan ding ci a, amaute in ah Olive mual panin Jerusalem ah ciah kik hi ci-in ah Sawltak a lian 1-na i muh mah bang a ciah kik tak uh ciangin ah ni 10 sung ngak in ah vantung panin ah Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin Nicodemus tungah a gen ahi zongin nungzuite tungah a vaikhakna khempeuh pen a takin a practical lettuh in hong zat tak ciangin ah Peter in ah na vekpi un na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh kimaisak theihna ding Jesu min tawh kidiphum hi leu cin Pasian piak khawng Kha Siangtho na ngah ding uh ci hi. Tua ahih manin ah tuiphumna bang hangin en Jesu min tawh tuiphumna zang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Jesu thugen a bil tawh a za, Jesu piak Kha Siangtho a ngah mite in ah Jesu min tawh na tuiphum in, Jesu min tawh Kha Siangtho na ngah in, tua Kha Siangtho a ngah mite kamtuampa na kilangkhia ahih manin ah sawltakte upna en a zom i hi hi. Topa in thana pang ta hen. Mi tampi takin ah UPC ten tuiphumna uang lua hi ci hong kigen zel hi. Ei sang a uang zaw nih khat a tom thei pen gen pak ni. Sanggam RC te in ah nuntakna nei mi khat pen thum vei tuiphum hi. Bangci tuiphum hiam cih leh a neu tung nu sung pan a suak lian biakinn ah a kik lian tak ciang a tuiphum cin amau bel tuitak in, tuitak in tuiphum a san uh hi in ah a suah cil a tuiphum hi. UPC ten tui naupang tui kiphum lo nau ki-ap bek hi. Tua hi tak ciangin ah a kum a cit tak ciangin ah misa ni thei ding le khawm ni thei ding ci-in ah tua tak ciangin ah khat vei tuiphum kik leuleu in ah tua ciang mi siangtho min zong hong nei in tua ciang misate zong ne khawmte ne thei ta in ah upa panmun zong kipia thei ta hi. Mopawi a bawl thei ding dinmun ah hong om thei ta hi. En bel mi hong gen zah in ah tuiphum ki-uang lo hi. Hih tengah tui zong om ta, siapan zong thu dong, Jesu Honpa Gumpa na sang hiam? Sang mah. Na mawhna na kisik kik hiam? Kisik mah. Jesu bek ka Pasian hi, Jesu lo Pasian om lo cih na um hiam? Teo kei te maw a cih lian leh hih tuiphum nai kei phot nei cia tui sung pan kilakhia kiphum lo hi. Mi khempeuh kiphum lo. Um khin a kiphum nuam dong pan ci tui sung a om khit tak ciang dong kidong san lai in ah hoih tak a dawn theih kei leh kiphum lo lai hi. Bang hang Jesu in thu um a kituiphumte bek gupna ngah ding ci a ciang a a umte bek kituiphum. Sanggam RC te tawh gen tak comparison a bawl pak hi ngei. Amau mi a sih khit tak ciangin ah, mi a kisih khit tak ciangin ah misa biakpiakna bawl in ah tuiphum kik uh hi. A suah tungah phum, kum a cin ciangah phum, a sih khit ciang phum lai. Min UPC te tuiphumna uang mahmah i ci hang, hong ci uh hang. En khat vei bek, Jesu min tawh kituiphumna pen khat vei bek kizang a tua pen thu um a kituiphumte bek tuiphum a sinte hi a. Amen. Topa min thangna tang ta hi. Amen. Nau-apna, nau-apna pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh naungek in ah sia le pha khen thei lo hi. Um thei lo. Ahi hang a, a nu le a pa i tungtawn in ah Korin masa lian 7-na sung bang ci hiam cih leh nupa thu kigen hi. In, numei khat pen, nupi khat pen a pasal hangin ah, thu um lo nupi khat pen a pasal siangtho thei hi. Thu um lo a pasal pen thu um a zi hang a siangtho thei cih om a, tua pen bang gen nopna hiam cih leh thu um nupi khat a thu um piangthak a papi in ah a zi a pasal pen it in veh in thungetna tawh a hanciam tak ciangin ah a thungetna Topa'n za in ah a sih ma teitei in ah a zi maw a pasal maw hih upna hoih tak sang ning i cih tua progressive revelation, progressive salvation a cih cih uh tua ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian na sem thei hi cih hi a, thu um nu le pa hang a ta siangtho thei a cihna pen bang hiam cih leh nu le pa i khensatna tawh tua naupang pen siampite Pasian nasemte apna hi tak ciangin ah sia le pha a khen theih masiah a nu le pa omna tungtawn in ah nau ki-ap a, nau i ap tak ciang kammal hoih takin a kingaihsun hi. Kimawk lawh lo hi. Nang na nu le na pa sung pan a mawhsa in na suak a, gumpa na kisam hi. Nang le nang upna, na upna pulak thei lo na hih manin na nu le na pa i thukimna tawh tuni-in ah nang na Pasian Jesu hi, na gumpa Jesu hi. Sia le pha, Na khen theih hun tak ciangin zong hih upna na kalsuan zawhna dingin ah Topa'n thupha hong pia hen kici in ah ang tuan ki-ap, tuan thupha kipia hi bek hi. Tua ahih manin ah nau apna pen RC te in ah sacrament sagih thupi mahmah a neih mah bangin ah tuiphumna nau apna thupi mahmah hi. Tua leh khesilna, khesilna pen Jesu in ah a sih ma deuh in ah a nungzuite khempeuh a khe silsak hi. Silsak nung kipat tak ciangin ah Peter in thusiam lak hi. E Topa, nang pipi in ah kei khe hong sil buang, nong silsak kilawm lo a cih tak ciangin ah Jesu in bang ci? Na khe kong silsak kei leh kei tawh na kithuah thei kei ding hi, kei tawh na omkhawm thei kei ding hi, vantung gam na tung kei ding ci mawk ahih tak ciangin ah Peter zong kisik kik pan lo, tua Topa hi leh ka khe bek hi kei hen la, a vekin hong sil in ci leuleu hi. A vekin liang la hi kei cih dia kidon la, Lai Siangtho om nawn lo maw. Khesilna pen i kimakaihna a thupi mahmah khat hi. Kum khat a tawm pen khat vei bek khesilna i pawlpi zang ciat ding na tuni-in ah a kihanthawn hi a. Amen. Sathau nilhna, sathau kizutna cih pen bel, ei teng lak bah tu lian laitakin ah Zomi zupi sia i kipawlna tawh hi leh hong kiliansak pak ning in ah, president ka hih ciangin ah kei president ci ni. Ahi hang local kivaipuakna bang a gen na Bethel bang hi leh a local ah Sia Cin No lian pen ahi ve. Amah in ah, sathau zut ding a kitangsam cina ahi zongin bang a om a leh aman hong makaih ding hi. Hong makaih ding in ah Jesu min tawh sathau ki-ap ding a, Jesu min tawh kizutsak ding hi. Tua hun tak ciangin ah amah lutung a sathau zut ding ahih manin ah amah i lutung ah a ngat man a dangte ngak ding kilawm lo hi. Bang hang hiam cih leh kei ka lian pen a, Sia Suan ama mun ah, lo senior pastor ahi phial zongin tua sathau zut ding siampi a kisehpa ei pen i zahtak kisam hi. Jesu min tawh gamtatna a vang lian pen Jesu min vang in a kilang dingin a dangte i huh kisam ahi ve. Tua ahih manin ah khat in sathau a zut ding kipan nai lo a, a dang sathau zut, a dang sathau zut ding a lo mate, va zut gawp in ngawng khawng va meksak gawp kisam lo. Tua pen hun ngah leng sau gen nuam ing ah, sathau zutna hoih taka kizang in ah, upate Lai Siangtho sungah elders a kici khempeuh pen bishop tawh a kammal kibang in ah, a yang upa cin ei kammal a hong kikhia in ah, ei lakah zong Sia Kap Pu in zong hong vaihawm thei in ah, ei lamah bel numei khawng, numei ka nek bawlna hi lo in ah, mi khat peuhpeuh hih ziauziau in, tua banga hih ziauziau ding luat hi lo in ah, a thupi mahmah na dang tawh kibang lo hi cih tua gen nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah RC sanggam RC te mawhsutna cih khawng bel en Pasian thupha tawh Lai Siangtho Jesu pen i palai hi in ah, ei teng in ah siampi za, Peter masa lian 2 neu 9 man hangin i vek khempeuh in ah siampi za ngah ta hi hang cih man hi hang. Tua ahih manin ah mawhna i neih tak ciang nisim in ah i mawhna Pasian tungah pulak hi leng Pasian pen hehpihna le thuman thutak tawh kidim ahih manin ah i mawhna pan hong maisak, i khialhna khempeuh pan hong siangthosak ding hi ci-in ah Johan masa lian 1 a neu 9-na sung i muh mah bangin ah nisim in i mawh i sut ding, siampipa tungah va sut kul lo in ah Topa Pasian tungah direct ah i sut ding pen thu-um mi khempeuh mawhpuak hi a, ahi zongin ah mawhna lian mawhna neu om hi. Johan masa lian 5 a neu 17 ah i et tak ciangin ah mawhna a lian om in ah, mawhna khempeuh pen mawhna sihna ciang a piangsak ding mawhna hi kim lo a, ahi zongin ah mawhna lian mawhna neu om hi ci hi. Tua ahih manin ah ei UPC te bang a neu bek in ah vok go in, bawng go a cih khawng uh pen i mawhna, i lunghihmawhna a gol le a neu dungzui a i nasepna kikhan ahi ve. Lai Siangtho paizia hi sa le lun kei bangin. Tua pen tam gen man kei ning in ah, ahi zongin ah gentehna i mawhna pan a kisik ahi ka mawhna mah hi. Pacin lam ngai cin dong genteh veve ni. Ka minute kheng in ah hong maisak bawm le 18 hi ta in ah. Pacin dang ngaih cin zi kik nei hi. Tahan ah Zion khawmpi om hi. Pasian tungah ka mawhna khempeuh ka kisik in, ka mawhna pen Pasian maisak cih ka tel luai ci hi. A mi khempeuh in ah hih a zipi taisanpa, a innkuanpih taisanpa ci, mi khempeuh ka mawhna hong maisak uh ci ka tel uh ci hi. Ka lungsim na ka siangtho Topa'n ka mawhna zong maisak in ah, ka mawhna ka kisik kik takpi zong, ahi hang a mi khempeuh ka mawhna hong maisak zo kei kha leh ci ka lungsim sungah a om leh ka suakta vet kei ci. Mi a lam siat zen tua laitak in ah nupi khat hong kai in ah, lamtul hong kai in, tua kipan ka kisuantakna khempeuh mah a bei in ah, tuni dong ka suakta ci kha bete ci pan na hong gen hi. I mawhna pen Topa in hong maisak ci en tel mah hi a. A hiang min pen i mawhna hong maisak lo ding hi vaw, cih i lungsim ah kisuantakna om ahi ve. Tua hun tak ciangin ah ei le Pasian kal bek ah siang lo ahih manin ah mipi mai-ah i pulak ding a kisam man om thei hi. Tua pen siampite tawh kopkhawm a, i pastor-te tawh kopkhawm a i pulak ding nam om thei hi cih pen tua gen nuam hi. Ka gen tak ciangin ah sanggam RC te kimakaihna a gen ka hi kei a, mawhna a lian a neu dungzui in i mawh pulak dan, Pasian hong maisak mah a i kisuantakna a beina dingin ah nasep ding pen om thei cih tua hong gen nuam ing. Bangmah ahi zongin ah, i gen kicing lo ding a, a vekin ka gen man tuan kei, ka gen teng zong ka gen man kei a, i upna ahih leh sawltakte upna tawh a kizom khawm. Hih teng man kei zaw deuh eh ka cih pen khat zong ka thei kei hi. Ahi zongin nek khawm un ah naupang a pia om in, naupang a pia lo om hi. Tua pen ei local kimakaih dan hi in ah, Mangpang khempeuh in zong a pia lo om hi, a pia zong om hi. Africa te zong tua bangmah ei local kimakaihna nam hi in, tuate pen gupkhiatna ngahna le tanna nam hi lo in ah, tunin zong hiah siapa in ah nek khawm tawh thuah ding a, inntek siapa tawh ka kiho a, ko Mangkaungte hong piak dungzui in ah ko ka ne vua, naupangte pia lo ka hi uh a cih mah bangin ah, tuni pen i naupangte piak loh ni ding ahih manin ah, siate ahi zongin ah, gospel te in theisiam dingin ah, inntekte kimakaihna zahtaksak ahih manin ah, tua zong hong gen nuam a. Tuni in ah, minister retreat hong pai siate, hiah upate, inntekte, a kuamah ciat tungah nakpi takin ah ka angtang a, keimah mah in zong suahtakna le Pasian ompihna nakpi takin ka khansa a, i kikhopna, i kipawlkhopna, upna ah sepkhiatna, phatna, lametna, oneness hi hang cih ka gen phapha nuam hi. Topa min thangsak ta hen. Amen. Lungdam ei le.